Ke pasa pa komo ku nos tin ta ku nos tin nos propio adrès ku ta na Kaya Korona, na e edifisio Kaya Korona number 13, na edifisio di AFBW kaminda OICN ta operando eidenan. Nos tin un number di telefòn, 717 11 33, i tambe nos tin un email ku ta info@referendumbonaire2015.org. Nos tin un website tambe ku ta www.referendumbonaire2015.org. Nos tin nos orario di ofisina ta di un or di merdia pa 7 or dje nochi. Esaki ta nos a skohe e orario mas lat komo ku e ta importante pa kualkun hende, persona òf organisashon ku ke pasa bishitá nos na nos ofisina despues di ora di trabou ku nan por akudí na nos ofisina tambe ora. Nos tin un sekretaria enanan i for di djaluna awor benidero nos ta full ekipá ku nos por risibí e públiko ku por yega serka nos. E ta fásil pa yega serka nos pa parker tambe, pues i tur hende ta bon bini i si nan ke pa nos tin un momento ku nos ke traha un grupo pa bin bishitá nos, nan por sesé libremente, kana drenta paden i si no nan por traha afsprak tambe ku nos. Mi ta ripitié el, 717 11 33, Kaya Korona 13, edifisio di AFBW, kaminda ku OICN ta operando su negoshi dennan. Anto den e espasio ei nos tin un kantor i un sala di reunion tambe pa nos por hiba kualkun reunionnan ku gruponan di hende ku ta interesá pa nos duna kualke informashon. Nos email info@referendumbonaire2015.org. Mi ta hak in tambe riba e mi kolega Franklin Hanze, ta bon pa e públiko sa tambe ku na e momento ku bo drenta pa bai vota, bo por skohe sea hulandes òf papiamentu. Ora bo ta skohe hulandes, bo tin ku yena e informashonnan na hulandes. Pero bo skibi hulandes, anto switch bai over na e papiamentu pa evitá ku e bo voto por bai benta afó. Mi ta kere ta bon pa bo tene kuenta ku si bo drenta ideanan pa bo vota, bo ta yena sea na papiamentu tur kos òf na hulandes. Te eskoho ei bo tin ku hasi di den e parti di lenguahe. Anto ora bo por skohe e lenguahe ku bo ta skohiendo, bo tin ku yena sea sí òf nò. Teniendo konsiderashon tambe nos tin un Facebook awe tardi, e lo ta den aire ku informashonnan ku nos a kuminsá ta kompilá. Dus boso por like nos page di Facebook i kaba bo pone tur e informashonnan ku ta bai den prensa, nos lo manda nan tambe mesora riba nos página di Facebook. Mi ta spera e informashonnan aki ta yega duidelijk pa tur hende i si tin kualke pregunta semper por tuma kontakto ku nos via di nos sekretaria na nos ofisina na Kaya Korona.